Jotono na hamsago, hai pano jotono no kai jagi be ya. Guys, narok title thumbnail luwino Simon khana tini video damo tabuk ang paisa pai kamera wo hinke ani subscriber rok malai khanai di ani kukui rok hinke borong no ani blog ti seru khanai di kukui rok hin rok tong thok jak rok mela rok nang phaijak gen nok ani subscriber rok tai jeu phano malai di nok ang bai malai mano tala silai di tai Ang jotono na hamsago, stage ganar hai pano jogo be kai jagi be ya. tak soli thong Jotono na hamsago. Oh my god. Hai pano jotono no kai jagi be ya, khorok sana kai jak nai. हेलो हेलो guys kena di sini muka rok pusta kongkai dong light ni je siri ya ডান্স দিয়ে আজকের অনুষ্ঠানটা এগিয়ে kalau নেব bawa porok naik light tong tai masalah itu naik di yang masalah yuk yang jadi kaya itu hari ini kaya nabo kaya jalok mau ya woi masalah ni एकदम paham Nang motong thungja kha ekdom ani subscriber rok malai kha kwang mai ke tagi ronjai kha itong ta ani subscriber rok masalai tong na dir tong iro subscriber ani ke na di hi rok ekdom enjoy khai tong General ani main channel tipra sa tinang YouTube channel no subscribe kitan di और नबोई माने को डांस वीडियो इरोनी शाबाश बेटा तब के नो थांसी नाई ना दे आने रो वीडियो खाया जापानी टीम tipra tinang tim ni oke तब के माने जो गली टोटा आने बाई ayang orkestra bu solid tongo ke yang na dita bu bisit no kamera otong sonil tabuk kerang rusne ang 60 taga kani gen 200 taga ya perka tai 140 taga lain ka ke next video malai ni no